En 1999, los hidrófonos de la NOAA captaron un sonido tan fuerte que podría escucharse a más de 4.800 kilómetros de distancia. Lo llamaron Julia. Era un sonido bajo, como un gemido lejano que parecía emanar de las profundidades. Al no encontrar una fuente definitiva, algunos sugirieron que el sonido fue producido por un choque de un iceberg gigante. Sin embargo, los detalles permanecen sin resolver. Te dejaré este peculiar sonido. Déjame en los comentarios tu opinión. Aconsejo usar audífonos.